No yog cov neeg huab noj huab haus na, lawv lub tsheb tam nruas thab ham nyob rau Muas Paj U thiab Kheem Luav Npas, teb chaws Nplog no na. Lawv huab noj huab haus, lawv ntias kom peb cov Hmoob mus khawb kub rau tom Suav lub qhov kub no ces thaum peb cov Hmoob tawm los no ces lawv muab peb quab yuam ntes sauv tes tib si rau hauv lawv tej tsheb no thauj mus coj mus kaw no na. Lawv qhib qhov rooj lug kom mus, tiam sis mas thaum mus lawm no, thaum mus es thaum rov qab tawm los no ces lawv cov neeg no na nyob ntawm kev tsheej pab tsheej pawg qhuav, yog hais tias leej twg muaj nyiaj txog plaub tsib lab them lawv no ces lawv tso los. Ho yog hais tias tsis muaj leej twg muaj nyiaj npaum li ntawd rau lawv no ces, rau lawv ces lawv tsis tso los li no na. Ces lawv txhob tswm ua li no na. Txoj kev txoj cai uas nyob rau ntawm cov thab ham tam nruas no seb lawv ho noj haus li cas na. Lawv tsis paub hais tias txoj kev cai tam sim no seb lawv ho yuav noj pej xeem los yog pej xeem noj lawv na, cas lawv ho ua li no. Lub tsheb no, Luav Npas. Hauv no yog muaj ib tug tam nruas nrog rau peb tug neeg, peb tug neeg uas lawv ntsia mus khawb kub es lawv muab khi sauv tes rau hauv no na, nyob rau lub tsheb no na. Cov neeg es lawv muab sauv rau hauv no na. Lawv yeej tsis pub tso li, tab sis los txog ntawm peb lub zos no lawv los hla ntawm no peb tsis pub lawv mus na. Peb thiaj li muab ntoo thaiv kev tsis pub lawv mus. Peb muab es pob zeb thaiv kev tsis pub lawv mus, lawv lub tsheb thiaj nres tau rau ntawm no. Yog tias lawv tsis tso peb cov neeg tawm los ces peb yeej tsis tso lawv mus li, peb yuav, lawv tus poj niam no na tso npaj qws rau muab, yog lawv tsis tso ces yeej tau kom tsheb tau tawg kiag, yuav tsheb tawg kiag. Yog hais tias lawv tso ces tag, lawv tseem yuav tseev kom peb kav tsij them nyiaj kom txog es ib tug 5 lab lawv thiaj tso peb tus neeg, peb tug neeg hauv tawm los no, muaj peb tug neeg lawv muab ntes kaw rau hauv lub tsheb hauv, lawv yuav thauj lawm nram ub no, tab sis mas qhov no lawv tsuas lam hais xwb, lawv txhob tsum muab thauj mus zoo mov xwb twb paub tag lawm. Peb tsis muaj nyiaj rau lawv ces lawv txhob tsum ua li no. Tab sis txoj kev cai twb tsis raug lawm, tsis tsim nyog hais tias peb yuav ua, lawv yuav ua li no rau peb na. Seb yog lawv yuav pov hwm teb chaws los yog lawv yuav rhuav tshem niam txiv pej xeem hauv teb chaws no. Tej zaum yog lawv xav rhuav, xav kom muaj kev kub ntxhov nyob rau hauv lawv teb chaws Nplog no lawv thiaj li ua li no rau peb cov Hmoob. Seb nej cov sawv daws seb nej hais cas na, nej sawv daws pom nrog peb saib thiab na, lawv thab ham nyob no na. Thab ham ob tug puag ta mas coob heev os, tiam sis lawv ntshai dhau heev lawm ces lawv khiav tag lawm, tshuav ob tug no lawm xwb. Tus ntawd kuj tsis muaj ntsej muag tawm los ntug. Cov thab ham no tsis yog tsis muaj Hmoob os, yeej muaj Hmoob nrog thiab os. Cov Hmoob yeej mus ua thab ham nyob rau hauv no thiab os. Ntawm peb lub zos no Suav tuaj ua kub na, tiam sis mas Suav twb tsis txav xam rau peb nyob na. Suav cia li tuaj ua lwj ua liam muab peb tej liaj tej teb, peb tej zej zog no khawb tag. Tam no peb mus khawb kub rau qhov twg los lawv muab peb txwv muab peb ntes tas zaj tas zog li no, lawv tsis pub peb mus ua noj ua haus qhov twg. Ua rau peb npau taws heev li na. Haj tseem Cov niam txiv pej xeem sawv daws nyob pawg lug no lawv tsis pom qab ua cas li na. Tos seb tus nais npab hauv no nws tseem mus ua teb lawm ho tseem tau los txog. Ha, cov niam txiv pej xeem tshuav cov no nyob hauv zej hauv zos no lawm xwb. Nag hmo tsaus ntuj lawm lawv ntsia kom cov neeg hauv zej zog cov txiv neej hauv no mus khawb kub no ces lawv qhib cov thab ham no lawv yog cov zov kev, lawv qhib kev kom mus. Tiam sis thaum mus khawb tau kub tau pob zeb rov qab los no ces niam, Tam sim no npau taws heev na. Nquab tawg heev lawm, rau hauv no na. Cov neeg no, tam sim no cov neeg hauv no lawv muab tua Cov hauv no lawv tsaug saud tag nrho na, lawv muab tauv rau hauv no na, khawb hlau kawm khaws tes dawb paug na. Tsis muaj pob ntoo khi li os lawm, pob ntoo khi tsheb yeej tsis tau li os. No na, lawv cov nais na, lawv cov nais na, cov nais cov ni na, cov nais cov mus na, tus nais cov tsheb ntsia ua neeg tsis yuav ko taw lawm. No ntshai li ntshai khiav rov qab thiaj li rau tom Suav lawm. Twb hais lawm. Twb hais niam tias txhob tsis laib ne, ceev ceev. Peb yeej tsis kho li lub tsheb na. Lawv twb muab cov neeg kaw ntawd, peb cov neeg twb tsis yog neeg tub sab, twb tsis yog pes nyiag lawv khoom a. Lawv mus ua lawv kub xwb, tsis twb tab tom muab lawv ua ntawd tsis tau. Yuav khi tau li cas, hlua khi xwb lawv yeej tsis tshawj li os. Niam, niam lam tus ib pliag tso, ib pliag yog lawv tsis tso tiag tiag peb mam li ntaus kom lawv tsheb tawg tas na. Tsum, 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 tsum niam. Twb yog lawv ntes cov neeg no rau hauv tsheb, lawv yuav thauj mus no, cov neeg no tsis tau muaj kev txhaum dab tsi, lawv tab tom muab ntes rau hauv no khuj nyiaj na. Lawv hais tias nws yog pais khawb av khawb kub ces lawv yuav muab ntes no, ib yam li tshaj tshaw ntawm no, yog peb tshaj tshaw ib txwm noj, ib txwm nrhiav noj khawb kub los yug peb cov Hmoob ib xis neej laus li no xwb na. Nej tsis paub phab nyaj kub noj li los ib tug no kom nyob li ua 5 mev, 3 mev. Lawv thov tswm muab ntes ua, lawv thov tswm muab ntes khuj nyiaj na. Tiam sis mas peb tsis muaj nyiaj rau lawv ces lawv cia li muab peb cov neeg thauj mus, lawv muab sauv tes dawb paug tag lawv cia li muab thauj mus, lawv yuav thauj mus tso mus kaw no na. Ces peb tsis txaus siab, peb cov neeg twb tsis txhaum na. Yog kawg, lawv yeej nyias kwv nyias phom nrog ncig kawg. Peb xav tuag kawg thiab tiag, tiam sis peb tos me ntsis thiab tso. Nej ntsia na, tos ib me pliag seb ua cas thiab, yog tias lawv tso ces tso, lawv tsis tso ces tej zaum yuav sib tua thiab los kuj tsis paub thiab. Rau qhov hais tias peb twb kub heev lawm, peb twb tsoo lawv lub tsheb tawg tas lawm na. Yog hais tias lawv tuaj zov raws kev ncaj ncees es lawv hais tias kom Hmoob txhob mus phov txhob mus ua lawm es lawv mam cais li ub li no tuaj mas twb tsis hais na. Lawv muab ntes tau, yog tias cov neeg pais khawb tau kub los txog lawv tseem muab cov kub lwg tag nrho, tseem kom cov neeg muab ib leeg 5 lab rau lawv mas lawv thiaj tso na. Ces lawv thiaj tsis muab sauv tes, ces lawv tseem muaj nyiaj ces lawv mus tau li ntawd ces lawv muab nyiaj them, lawv muab nyiaj thiv tag ces tawm tag lawm. Ces tshuav es peb tug hauv no na tsis muaj nyiaj them na. Ces lawv thiaj li muab sauv tes tag nrho li no los mus na. Nyob rau peb uas teb chaws Nplog no thiaj li tsis muaj kev ua Dab tsi tag nrho. Nej paub tau tias peb teb chaws Nplog no yog ib tug kis ces npeb no mas lawv txhob lwm tsis tau dab tsi kiag li os, lawv kaum nyiaj tib kwv. Lawv ua los tau ib lub xyoos no lawv yeej tsis pub peb mus ua noj ua haus zoo qhov twg los li lawm, ua rau peb lub zos Phav Poob ntawm no mas txom nyem kawg nkaus li na. Tab sis mas lawv haj tseem ua li no thiab na. Hnub no npau taws dhau lawm, hnub no thiaj txhob twm muab lawv ua li no, tab sis muab lawv khuav li no ntawd tas yog. Lawv hais lawv cov lus, lawv tej lus mas lawv hais lawv li no xwb lauj. Tam nruaj no tej zaum kab. Lawv tias yog Hmoob tsis yog, lawv ua rau tias hais tias Hmoob hlo li tam no na. Lawv tsis lees tias lawv yog Hmoob no li. Tab no lawv tau nyiaj ntau tshaj plaws li lawm na. Lawv lwg kub lwg cov pob zeb muaj kub na, lawv khawb los ntau npaum cas lawv muab lwg tau huv theej plaws lawv mam rooj zom rau lawv. Tsis tas li no na, tsis tas li ntawd haj tseem muab lawv cov neeg no ntes tau huv huv los lawv haj tseem hais tias kom cov neeg ntawd kav tsij them nyiaj huv rau lawv tag lawv li tso. Ces cov neeg cov muaj nyiaj ces lawv muab av huv rau tag los lawv haj tseem muab nyiaj huv mus them thiab ces lawv tawm tag los lawm. Ho peb tug hauv no tsis muaj nyiaj ces lawv cia li ham neeg thiaj nkag tau no, mas neeg nkag tsis tau li no na. Cov thab ham txoj kev los mas twb yog lawv txhob tus txoj kev kom nkag, ces maj no nkag ces lawv ho txhob tus muab ntes no mas. Yog tsis tim thab ham ne neeg nkag tau hauv na. Hais tsis mas. Tsa nej rau tes ho nej sawv tag nrho txhua leej los. Ib leeg ib lub, ib leeg ib lub no. Npau taws heev lawm na. Leej niam npau taws heev lawm, tam sim no leej niam tuaj lawv sab cawm lawm na. Tsis muaj leej twg tawm tsam hlo li ces leej niam kam mob siab dhau lawm. Lub zej lub zog los tsis pov khawv ua tsis tau lawm ces. Muab coj khi lawv lub tsheb. Puas tau quaj me? Puas tau nqe no na na? Ntais tsis tau na, ces kom tos xwb loj no no na. Xwb tias nej puav leej tau npawg hu na, nej puav leej tau npawg hu na. ພວກເຈົ້າໄດ້ໃນບ້ານເບີໝົດທຸກຄົນ ໃນບ້ານເບົາ ຄັນວ່າພວກເຈົ້າບໍ່ໂທຫາໃນບ້ານ ໃນບ້ານບໍ່ມາ ຄັນເຈົ້າບໍ່ໂທຫານີ້ ໃນບ້ານກໍບໍ່ມາ. ພວກເຈົ້າບໍ່ໂທຫາໃນບ້ານບໍ່ມາ ເຮົາກໍບໍ່ປ່ວຍ. ຖ້າພວກເຈົ້າບໍ່ໂທຫາໃນບ້ານບໍ່ມາ ເຮົາກໍໂທຫາສະພາ ເວົ້າລົດ ໄປພຸ້ນແລ້ວ ເຂົາບໍ່ໃຫ້ໄປແລ້ວ. ໄປພຸ້ນກໍບໍ່ໃຫ້ໄປ ໄປພຸ້ນ ໄປລຸ່ມຫັ້ນກໍບໍ່ໃຫ້ໄປ ກໍຢູ່ນີ້ ຢູ່ບ້ານນີ້ ປ່ວຍກໍປ່ວຍຢູ່ນີ້ ຄັນບໍ່ປ່ວຍນີ້ ເຮົາກໍບໍ່ໃຫ້ໄປ. ບໍ່ມີຫຍັງ ຄັນວ່າເຮັດແນວນັ້ນແທ້ ພວກເຈົ້າກໍບໍ່ໃສ່ມືນີ້. ເອື້ອຍລອງຖາມວ່າ ອັນຖາມນ້ອງຊາຍເຈົ້າວ່າ ຜູ້ໃດປ່ອຍລາວເຂົ້າຖ້ຳນະ ທະຫານຊື້ຈ້າງຫັ້ນນະ ຊິເອົາເງິນຈາກເຂົານີ້ນະ ຜູ້ໃດ ລອງຖາມນ້ອງຊາຍເຈົ້າເບິ່ງ ວ່າຜູ້ໃດປ່ອຍເຂົາເຈົ້າເຂົ້າໄປນະ. พวกเขาก็ว่าแม่นแต่พวกเจ้าหั้นหมดทุกคนนี่ พวกเจ้าหมดทุกคนนี่ก็ได้กินเงินหมดทุกคนนะ ຜູ້ໃດກໍບໍ່ຮູ້ ແຕ່ຮູ້ວ່າພວກເຈົ້າໝົດທຸກຄົນນີ້ ແລ້ວເຈົ້າຖາມອັນນ້ອງຊາຍເຈົ້າເບິ່ງວ່າມັນຜູ້ໃດປ່ອຍເຂົ້າແທ້ຊີ້ນະ. ກໍຮູ້ວ່າພວກເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ກໍຮູ້ເຂົາຫຼາຍຄົນ ແຕ່ເຂົາບໍ່ໄດ້ປ່ອຍ. ກໍໝົດຜູ້ທຸກຄົນນີ້ປ່ອຍລະວ່າ ຜູ້ປ່ອຍຫັ້ນຊິຮູ້ເປັນເວົ້າໄດ້ອະ ຊິຮູ້ຊື່ອະ. ຮູ້ມັນ ຢາກຮູ້ ເຮົາກໍເວົ້ານີ້ວ່າ ເຈົ້າຢາກ ຕອນເຂົາເຂົ້າໄປຫັ້ນ ພວກເຈົ້າຫາບໍ່ອັດໂຕນະ ພວກເຈົ້າກໍປ່ອຍໂຕ ເຮົາ ເຂົາກໍເຂົ້າໄປ ເຂົາເຂົ້າໄປ ເຂົາກໍບໍ່ເຫັນໜ້າ ເຂົາເຂົ້າໄປ ເຂົາອອກມາ ຕອນເຂົາໄປຢູ່ຖ້ຳແລ້ວ ພວກເຈົ້າກໍໄປໄລ່ອອກມາ. ຟັງນ້ອງກ່ອນ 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 ຟັງນ້ອງເວົ້າເນາະ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນວ່າອັນເຮົາເຈົ້າລັກເຂົາເນາະ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນທະຫານເຮົານີ້ໄດ້ຈັກເງິນຈາກເຂົາເຈົ້າສາມຄົນນີ້ນະ ແຕ່ເຮົາຢາກຮູ້ວ່າຜູ້ໃດໄດ້ເງິນຈາກເຂົານີ້ນະ ດຽວນີ້ນະ ຢາກ ສາມຄົນນີ້ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃຫ້ ແຕ່ວ່າຜູ້ອື່ນເຂົາໃຫ້ຊື່ໆ. ເຮົາກໍຖາມເຂົາເຈົ້າດູ ຜູ້ໃດໄດ້ເອົາເງິນນະ ແຄມໃດ ບໍ່ແຄມແປດໆນະ ແຄມໃດອັນໃດເງິນຈາກເຂົານະ ແຄມປາຊາບໍ່ ລອງຖາມເຂົາເຈົ້າເບິ່ງເລີຍຊີ້ນະ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ເອົາເລື່ອງຫຍັງດອກ. Lawv hais tias kom peb mus nrhiav kom tau tus neeg uas lawv ຜູ້ໃດໃຈ ຜູ້ນີ້ຕິ? ຜູ້ນີ້ແມ່ນຜູ້ຮັບເງິນ ແຕ່ວ່າເຂົາຜູ້ໃຈຫັ້ນແມ່ນສີ່ຫ້າຄົນ ຫຼາຍຄົນ ແຕ່ວ່າຜູ້ໃຈຊື່ຜູ້ຫັ້ນແມ່ນ ຜູ້ຈ່າຍເງິນໃຫ້ເຂົານະ ໄປເອີ້ນເຂົາມາ. ແທ້ ຄັນວ່າເອີ້ນໄດ້ເຂົ້າມາເດ້ ຜູ້ເຈົ້າເວົ້ານີ້ລະ ເຮົາຈະປ່ອຍເຂົາ ເຈົ້າຄົນເຮົານີ້ໄປ ແທ້ເດ້. ແທ້ ລົງອ້າຍເຮົາກໍໄດ້ ໜ້າຄົນນີ້ ອ້າຍມາລົງກັນເນາະ ຢູ່ຄົນມາໃຫ້ລົງ. ເຈົ້າໄປເອີ້ນຜູ້ອັນຈ້າງຫັ້ນມາ. ຈ້າງມາເວົ້າກັນເລີຍ ແລ້ວຊິປ່ອຍພວກນີ້. ລາວຈ້າງ. ຄັນວ່າສັນຍານແທ້ນີ້ ເຮົາກໍເອີ້ນມາ. ເອີ້ນມາ ເອີ້ນມາລາວ ແລ້ວເວົ້າຜູ້ຈ້າງ ເອົາຜູ້ ເອົາເອີ້ນມາ. ແທ້ບໍ່ ບໍ່ທຸກຄົນຫັ້ນນະ. ນີ້ເດີ ແລ້ວເຮົາໂທຫາຫົວໜ້າເຮົາມາລົມເຈົ້າເດີ ແລ້ວເອົາຄົນມາ ອັນຜູ້ຈ້າງ ອັນຊື້ຈ້າງມາເດີ. ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ເອົາຄົນມາແລ້ວ ພວກເຈົ້າເຮັດບໍ່ຕາມຄຳສັນຍານຫັ້ນກະແມ່ນຫຍັງ? ເອົາມາເບິ່ງ ຄັນບໍ່ແມ່ນແລ້ວ ເຈົ້າກໍບໍ່ປ່ອຍໄດ້. ບໍ່ ມາບໍ່ມາເຂົາກໍຮູ້ແລ້ວ ກໍຖາມເຂົາ. ແມ່ນຄວາມຈິງວ່າໄດ້ຈ້າງ ວ່າຜູ້ນີ້ໄດ້ເງິນຈາກຜູ້ນີ້ ຜູ້ນີ້ເດີ. Nyias nkag tsis nyias nkag no, nej twb tsis muaj nyiaj ne, nej muaj nyiaj ces nej kuj them nyiaj lawv ib yam lawv lawm, puas yog mas? Nej mus ces nej tsis muaj nyiaj, peb tsis muaj nyiaj ne, tsis muaj nyiaj, lawv cov muaj nyiaj nej mus nkag ua ne, lawv pab no ne, pab hnub loo thwm na ne. Tsis tseem hu cov tuaj hais xoom nab na me. Hnub loo thwm los mas mus ua tas 16 lab 6 lab, nej tsis muaj nyiaj ua nej ntes, nej mus hom na. Tsis txawj. Thwm tas hu na thaj na, thwm tau 5,000 5,000 ntsia pej xeem, lub thaj no cov tawm kam no tsis tau nyiaj los noj na, cov thaj no na, lub puas thwm cab los tham pas lus na. Tsis muaj nej ntes mus no ces nej mus hais ces thaj mas xwb. Thaj mus hnub hmo na. Tuav qw no twb tau koj, tas lawv lam tau kiag thiab, tsis yeej lawv. Thaj no muaj mus thwm tas los tham pas hu na. Ib tug thaj no tau 5,000 ntsia ces cab ib tug pej xeem no ces ncaws tawm kam tau nyiaj los noj na. Muab pej xeem ntes, muaj nyiaj tso, tsis muaj nyiaj muab ntes. Nws piv pab thiaj tsoo ib tsheb tawg tas. Lawv hais tsis tas mus ces zoo hais lawv xwb. Tsis ntseeg kuj yuav qhov tsua du lug na no xwb. Lawv pab no pab loo thwm ne, 24 xuab moos ib hnub ib hmo no 6 lab 6 lab ua hnub ib hmo na. No xwb. Tsis ntseeg kom nws los pab ntawd xwb, pab loo thwm ne. Peb tsis pub mus, peb twb tias kom nej los nrog peb rho qw rau kom lawv ntshai lawv tso no na. Nrog peb rho qw ib leeg ib tug qw ces lawv yeej tsis ua tau cas na, tab sis qhov tias nej pheej tsis kam na, nej pheej ntshai nej pheej tsis kam peb rho qw rau lawv na. Nej pheej cia peb ib leeg xwb ces ib leeg ob leeg ces peb ob peb nyuag leej no xwb lawv twb, lawv ntshai tas lawv txhaum twb, lawv ntshai lawv txhaum ces lawv tsis feem dhau peb kawg tab sis mas lawv xav noj caij. 24 xuab moos 6 lab na, tus loo thwm lawv ua hnub hmo ces tsis muaj nyiaj muab ntes. Leej twg share tau ces share mus na, share mus rau, kuv tsis paub nkag mus rau. Hlub kom lwm tus saib tau saib puas muaj nej leej twg puas saib tau puas hnov puas pom na. Tso tawm los ces tas, tsis tso tawm los ces yeej tso lawv saib mus no mas. Tso li rau hauv tawm los mas, tsis tso tsis tso pa tias. Qhov mas, mas li lus ua lej lus nim no. Laij xauv ntxiv mas, phooj ywg. Rov qab tuaj na, rov qab tuaj tam sim no peb tham, lawv rov qab tham dua na. No saib lawv yuav ua cas na. Tas kuv twb muab tso pas sab nrad tab sis lawv los muab thaub cuag ces lawv tsis pub tso pas, yog tias lawv tso tawm los ces tas. Koj hais rau tsis tso li cov me nyuam no tawm ces tsis muaj dab tsi li na peb na. Tsuav no tuaj ua koj tub lus kuv tias, cab tag no tag muaj koj cuab cuaj tag mas mam li ua cab. No ib hnub no lawv nyuam qhuav tuaj txog no, no lawv nyuam qhuav paub los nyuam qhuav tuaj txog muaj peb leeg plaub leeg no. Yog li cas tib co me nyuam tub hluas xwb na. Taab puag thaum 1 moos theem cas rau 4 moos no, ntev kawg nkaus lawm. Kuj yus muag yus kaw khiaj npog me khaub tis na, kuj yus kaw na, tau ke na, hais lawm tag khaub, cas mwj khaub, cas khaub. Ua dai no mas. Tub na, tsa yus li. Yog tias lawv tso ces tso, tsis tso ces lawv iav los kuv tawg ib daig ntsis ob thib ntsis kom tawg tag nrho lawm iav na.